Var man es üna chanzun chi'd es gnü cun fich bleras energias. Quella es üna da las prümas ch'eu n'ha scrit aint in üna stanza in üna fich veglia chasa, giò che eu n'ha tut vaira fich bleras energias e istorgias da pü bod. Quella es eir üna granda part da quai ch'eu fetsch lura cun mia nouva EP eir live. Ir in ün lö, sunar, eir improvisaziun. Güst il lö, sur dal lö, sur da la stanza ingio cha noi eschan güst aint, sur da las emoziuns e energias ch'el pigl sü dals spettaturs e las spettaturas e dar al man es precis la chanzun chi ha dat l'impuls per far quai. La chanzun ha nom Dar al man perquai che dar al man es uschè ün simbol fich intensiv per duas persunas chi s'vegnan pü dastrusch e deciden da ir la via insembel. I va inavò fingià cu chi s'es a scolina e sto dar sai il man per ir sur la via in dus oder schi s'es insembel cun inchün es dà il man es quai veramaing fingià ün fich grand segn d'amur. E üna da las energias ch'han badà aint in quella stanza d'eiran sco duas persunas chi d'eiran quella jada aint in quella stanza e nun han gnü uschè bun insembel e lura sun i ora da la stanza e s'han chattats sülla via e han dat il man e sco amo gnà imprais a cugnuoscher sai nouv e decis dad ir la via insembel.